Quelqu'un qui ronfle. C'est très acceptable. Je suis dans une famille de ronfleurs. Toi, tu ronfles. C'est ce que tu nous annonces. Non, moi je dis que je respire fort. Red card. The guy that snores is not going to come with me in the room. Do you put this in your contract or how? No, but I will ask him to go with another one. Get out. George Campbell. All I need to say. You don't snore? No. Sleep like a baby. You sure? Yeah, I've been told. You can ask around. Je vais dire jaune. Parce que c'est toi qui ronfles. Parce que c'est moi qui ronfle de un, puis aussi, ça m'a jamais dérangé. Parce que c'est toi qui les empêche de dormir. Souvent, oui. The red one. Do you snore? No. If you cannot sleep yourself, like I have like a very sensitive sleep, red card, don't snore. Just sleep on your side so you don't snore.